A continuación vamos con el siguiente grupo. Este es un poquito más difícil aún, ¿no? Es el grupo de la S, SH, X, Z y C. Este grupo en los que va a sonar una especie de S en todos los casos. Vamos a ver cada uno. En primer lugar tenemos la letra S. La letra S es la más fácil de todas porque se pronuncia como en español. S, S, S. Por ejemplo, S-A-N. Vamos a ponerle un tono tercero para que signifique 3 en chino. Se pronuncia san, san. ¿Fijáis en la S? San. Es igual que en español, por lo tanto, no os va a suponer ningún problema pronunciarla. La siguiente sí os puede costar un poquito más. Es la SH, porque este sonido no existe en español, no lo tenemos. Es parecido a la SH inglesa. Por ejemplo, si sabéis cómo se dice zapato en inglés, que es shoe, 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 pues es eso mismo en chino. De hecho, esa sílaba, SHU, escrita en pinyin, SHU, shu, significaría árbol en chino y se pronuncia pues así, echando mucho aire con la S. Es una S, pero con mucho aire. Tenemos que levantar la parte media de la lengua hacia el paladar, sin que llegue a apretar el paladar, sino aproximándose y dejar que el flujo de aire salga con fuerza. Por lo tanto es un shh, shh, como si mandáramos callar. Shh. En el caso de la sílaba SHI se pronuncia sh, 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 sh. ¿Os fijáis en la diferencia con la S? S. Esta SH es sh. Vamos con la siguiente. La siguiente es la X y tampoco la tenemos en español. No se pronuncia como la X española, ¿eh? No es un X ni nada de eso. Se pronuncia parecida a la S, parecida. La X aparece con la sílaba I, con la sílaba U. Entonces, XI, veréis, XI se pronuncia si, si, si. ¿Notáis que se parece un poco a la S y un poco a la SH también? Bueno, no es tan fuerte como la SH, no es un sh, sh, sino que es un si, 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 si. En el caso de XU se pronunciará xu, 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 xu. Veis que es diferente de su y de shu, shu. La SH es más fuerte que la X. La X se parece un poquito más a la S. Bien. La siguiente letra, la Z. La Z tampoco es como la Z española, sino que la Z en chino suena como si dijéramos TS. Es decir, una sílaba como ZAO, vamos a ponerle un tono tercero, no se pronuncia zao, no. Se pronuncia como TS o DS y por lo tanto suena zao, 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 z, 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 z. Ponemos la lengua al principio como si fuéramos a decir una D o una T, pero luego enseguida sacamos una S. Zao, zao, sin aire, sin soltar aire. Porque aire lo vamos a soltar en la siguiente letra, la C. La C es como la Z que acabamos de ver del chino, pero soltando mucho aire. Por lo tanto, por ejemplo esta, CE, se pronuncia C, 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 o CU, se pronuncia zu, zu, zu. ¿Veis? Que me quedo con el aire bloqueado un momento y lo suelto con fuerza. Eso es porque la C pide que soltemos aire de golpe.